Srdačan pozdrav svim ljubiteljima šaha. Danas ćemo naše vreme posvetiti taktici, obraditi još jednu značajnu temu iz domena šahovske taktike i pokušati polako da zaokružimo naš kompletan kurs. Naravno, na početku ću osvrnuti na pitanje koje se pojavlja s vremena na vreme, a sada, s obzirom da je reč o početku nove kalendarske godine, idealni je trenutak da to pomenem. Pitanje se tiče Srbija tima i takmičenja u kojima ovaj tim učestvuje. Reč je o takmičenjima koje se održavaju na Chess.com internet serveru, dakle najvećem globalnom mestu, tako kažemo, na kojem se uopšte igra šah. Tim je izuzetno snažan i brojan, odlikuje ga izuzetna timska atmosfera. Naravno, svi zainteresovani igrači, bez obzira na uzrast i na nivo šahovskog znanja, su pozvani da nam se pridruže i da nastupaju pod bojama naše zastave protiv drugih snažnih reprezentacija. Zaista s ponosom mogu da kažem da se tokom ovih godina, tim postoji su 7 godina već, uspešno bore protiv najjačih reprezentacija na svetu, Rusije, Amerike, Engleske i tako dalje. Učestvuju u svim prvim ligama, dakle od preko 100 zemalja koje se uopšte takmiče, podeljeni na lige po snazi. Naš tim učestvuje uvek u najjačoj konkurenciji 8 do 10 najjačih timova. Pored sjajne atmosfere, koju naravno očekujem da podelite sa nama i da doprinesete naravno svojim učešćem i da se zabavite, želim da istaknem da ovaj način igranja šaha izuzetno puno koristi i u napredovanju. Možete dobiti puno sjajnih informacija u razmeni mišljenja i u konsultacionim partijama sa velikim brojem vrhunskih igrača koji nastupaju za tim. Podsjetit ću samo da za tim igraju i državni reprezentativac velemajstor Aleksandar Indžić, koji protekle 3 godine redovno nastupa u važnim mečevima za naš tim. Pored toga igra uvek i velemajstor Miroslav Miljković i tako dalje, veliki broj FIDE majstora i uopšte velikih zaljubljenika u šah, naravno. Tako da, bez obzira do koje mere i ukoliko možete da se posvetite ovim mečevima, ništa ne smeta da nam se pridružite, postavite neko pitanje, odigrate neku partiju i sve u svemu zabavite se unapređujući svoju igru. Naravno, link do našeg tima nalazi se ispod ovog snimka i s obzirom da je takav zahtev postavljen, u budući ću ga postavljati uvek ispod svakog snimka kako ne bi trošili više vremena u ovu priču. Naravno, pridružite nam se, pokušajte, okušajte se u borbi, vidjet ćete da postoji ipak nešto veoma, veoma posebno u igranju za nacionalnu zastavu, tim i uopšte u jednom sjajnom duhu okupljeni gde postoje više stotine igrača koji igraju kao jedan. Sada ćemo naravno da se posvetimo izuzetno važnoj taktičkoj temi koja često iskrsava u praktičnoj igri i ponekada se podrazumeva i donekle biva, da kažemo, zanemarena i u mnogim udžbenicima posvećenim taktici zbog toga što nije reč, da kažemo, o tipičnom taktičkom sredstvu kao što je to vezivanje ili dvostruki udar, otkriveni šah, već je reč o jednom sredstvu koje najčešće nastaje kombinacijom drugih taktičkih motiva, pa od toga postaje zanemareno. Reč je o matu na osnovnom redu. Kao što znate, veoma često u partijama koje igramo događa se da naš kralj biva u poziciju kako se sada nalazi crni kralj. Dakle, on deluje prilično sigurno zbog toga što ga štiti ova pešačka formacija. Svi pešaci se nalaze na drugom redu, dakle drugom redu gledano iz perspektive crnog igrača, na 7. gledano iz perspektive belog, i crni kralj deluje ovako ušuškano. On se može dobro braniti od pešačkog naleta belih pešaka, ali je ugrožen zbog toga što ukoliko dođe do razmena teških figura, kralj može biti ugrožen po osnovnom redu i može mu zapretiti mat. Šta je potrebno da se dogodi da bi crni kralj bio u opasnosti, odnosno da bi beli mogao da izvede, da kažemo, nepremostiv, neodoljiv matni napad? Pre svega, beli mora da raspolaže teškim figurama koje mogu uspešno okupirati osnovni red protivnika, dakle crnog, a crni treba da ne raspolaže dovoljnom snagom da može braniti osnovni red. Najčešće, kao što pretpostavljate, u praktičnoj igri do ovakvih matova na osnovnom redu dolazi negde u kasnoj središnjici, na početku završnice, onda kada se već razmeni neki par teških figura, par topova pre svega, i strana koja se brani, pre svega u ovom slučaju crni, izgubi nešto od kontrole i od prevlasti na svom osnovnom redu, dok je puno figura na tabli, kada ne postoji mogućnost da figure prodru u reon protivnika i da ga ugroze na osnovnom redu, opasnost ovakvog mata ne postoji. Ali zaista začuđujuće u koliko velikom broju velemajstorskih partija se mogućnost izvođenja ovog mata u stvari previđa. Pozicija koja je sada pred nama je veoma karakteristična i beli upravo ima ovakvu mogućnost. On ima mogućnost da izvede takav udar kojim će eliminisati odbrambenu figuru protivnika koja kontroliše osnovni red i onda izvesti matni napad. Naravno, lako je zapaziti da beli na potezu može uzeti crnog topa na polju A8. Dakle, on na ovaj način eliminiše jedinu protivničku figuru koja štiti osnovni red. Kralj je sada pod šahom, jedini način da se zaštiti, s obzirom da se ne može pomerati, jeste uzimanje kraljicom, dakle skakač uzima kraljicu na polju A8 i sada je otvorena B linija za prolaz belog topa, top B8 mat. Dakle, vidimo da su upravo na ovom primjeru ispunjeni oni uslovi koje smo naveli. Potrebno je uništiti kontrolu protivnika nad osnovnim redom i zaposesti osnovni red protivnika dovoljno jakom silom. Naravno, ovaj primjer je prilično elementaran i vidjet ćemo u stvari zašto u praksi često ove situacije bivaju zanemarene, odnosno ne bivaju iskorišćene na narednim primjerima. Posebno su karakteristične u praksi ovakve situacije. Dakle, ovo je upravo ono što smo nagovestili. Dakle, prelazak iz središnjicu u završnicu, dakle, kraljice su još uvijek na tabli, ali razmenjeni par topova, preostali par topova se međusobno nišani, da kažem topovi se tuku i postoji ta latentna opasnost da kraljevi bivaju matirani. Isto tako, kao što znamo često u praksi, upravo da ne bi došlo od toga da kralj bude matiran na osnovnom redu, igrač se odlučuje da povuče potez, recimo u ovoj situaciji G7, G6. Dobro, to je bilo učinjeno zbog fijanketa, ali zbog toga da bi se dalo nešto oduška kralju. Ili se u nekoj drugoj situaciji povlači potez H7, H6, bilo da bi se proterala, recimo, protivnička figura sa polja G5, ali opet da bi se dalo malo vazduha kralju. U ovoj situaciji kada se beli lovac nalazi na polju F8, kralj je isto tako nesiguran po osnovnom redu kao da su svi pešaci u suštini u osnovnoj formaciji. S druge strane vidimo bele pešake koji su svi u početnoj formaciji, stoga je i beli kralj izložen opasnosti po osnovnom redu. Ovo je inače pozicija iz partije između bivše svetske šampionke Ksijun iz Kine i Jasera Severana i crne na potezu, dakle Seiravan je uspio da pronađe sjajan potez, naravno i da dobije partiju, upravo računajući na slabost belog kralja po osnovnom redu. Naravno, jasno je lako zapaziti da crni kralj tuče belog, crni na potezu i da bi usledio mat, da kralja ne štiti kraljice. I onda se u stvari postavilo pitanje da li crni na potezu može da postigne premeštanje bele kraljice, odnosno njeno odlačenje na neko drugo polje s kojeg ne bi mogao da štiti topa. Naravno, figuru zaštitnicu, kao što smo objasnili jedan od prethodnih naših tema posvećenih taktici, možemo eliminisati bilo tako što ćemo je razmeniti. To u ovoj situaciji otpada, zbog toga što se kraljice međusobno napadaju, bilo tako što ćemo je recimo napasti i naterati na povlačenje, recimo potezom H5, ali onda kraljica može doći na polje E2 i dalje štiti topa i ništa nismo postigli. Ili ćemo to učiniti tako kako je učinio Seiravan u partiji, dakle deflekcijom, korišćenjem činjenice da je kraljica opterećena višestrukim odbrambenim dejstvima i prosto neće moći da odgovori svim svojim ulogama. Seiravan pronašao najjači potez u ovoj poziciji, naravno potez kraljica E4, sada se kraljice tuku i bela kraljica ne može istovremeno sebe pomeriti na neko polje da se skloni od napada crne kraljice, a da ostane u kontaktu sa sopstvenim topom. Naravno, ukoliko kraljica uzme na E4, sledi potez top D1 mat. Ovo je jedan tipičan slučaj, veoma karakterističan i bilo bi sjajno prostudirati ovakve situacije na nizu primjera, pronaći na internetu ili u knjigama, čak vjerojatno bolje na internetu kada je taktika u pitanju, upravo ukucati to backrank mate ili nešto slično, kako bi dobili seriju vežbi u kojima bi mogli da izoštrite upravo svoje antene u pronalaženju ovakvih motiva. Mi ćemo naravno sada pogledati još nekoliko pozicija. Pozicija koja je sada pred nama je veoma složena i izuzetno važna. Beli je na potezu i on ima dopitnički potez. Ova situacija je veoma karakteristična i u praksi najproblematičnija zbog toga što, kao što vidimo, crni pešaci ne blokiraju potpuno sopstvenog kralja. Dakle, to je ono što predstavlja psihološki problem. Sve dok igrač ima na umu to da je njegov kralj ušuškan. Dakle, zamislimo pešaka na polju H7, umjesto da se nalazi na polju G5. Sve dok se pešaci nalaze u ovakvoj formaciji, igrač ima negde na umu, dakle u podsvesti, da je kralj u opasnosti po osnovnom redu i zna da će u nekom trenutku morati da povuče ili potez G7, G6 ili H7, H6 i tako dalje, ili da je neki drugi način da zaštiti kralja. U onog trenutka kada se pomeri, kao što se u ovoj situaciji pomerio H pešak, gubi se iz vida mogućnost da kralj može biti matiran po osnovnom redu, odnosno ugrožen, čak i u situaciji kada na prvi pogled ima prolaz, zbog toga što nije neophodno da pešak blokira prolaz kralja, dovoljno je da ga napada, znači da tu tačku prolaza napada neka protivnička figura. Ovo je veoma lepa pozicija iz partije dva sjajna igrača Topalova i Morozevića, gde Topalov na potezu ima pešaka više, ali čini se da je u velikom problemu. Dakle, kao što vidimo, preti ovaj šah, a s druge strane čini se da je njegov lovac na polju B7 dvostruko vezan, dakle, da nikako ne može da razmrsi svoje figure. Ali on upravo, budući da je bio, kao što i sada, dakle, briljantan taktičar, uspeo da pronađe izuzetan potez, dakle, potez kojim je ovog, da kažemo, zatočenog lovca uspeo da pretvori u moćnu napadačku figuru i da preokrene poziciju potpuno na glavačke. Dakle, ovo je izuzetno, izuzetno lepa pozicija. Naravno, potez u pitanju je potez lovac E4. Dakle, ovim potezom napadnuti skakač i, što je još važnije, kontroliše se polje H7. Sada su u suštini ova pozicija svodi na svaku poziciju koja je u stvari ekvivalentna onoj kada je kralj slab i ugrožen po osnovu reda. Dakle, sada je pozicija ista kao da se pešak nalazi na polju H7. Kao što vidimo, sada se topovi međusobno tuku, ali problem je u tome što crni ne može uzeti nijednog od belih topova da ne bude matiran na osnovnom redu. Dakle, recimo, ukoliko top sa B8 uzme na B5, naravno sledi potez topa 8 šah i sada je nemoguće sprečiti mat, jedino što može da učini crni jeste da žrtvuje oba topa, ali opet je mat neminovan. Druga mogućnost je naravno da uzme topa na polju A7, onda je situacija još lakša, dakle odmah imamo mat. U samoj partiji Morozević je uzeo pešaka na polju F2, dao je šah, ali to ga nije spasilo zbog toga što je ostao bez čitave figure. Naravno, kralj G2 je usledilo top sa E na E8, dakle bilo je neophodno povezati topove i zaštititi ih, ali beli je mirno razmenio topove, uzeo skakača na polju F2 i u nastavku realizovao veliku prednost. Sada je pred nama još jedna izuzetno lepa pozicija i još jedna pozicija koja je u suštini veoma komplikovana u praksi. Recimo, kada pogledate sada ovu poziciju, veoma lako može da promakne mogućnost da crni uopšte može da se koristi mogućnosti da matira belog kralja po osnovnom redu. Naravno, treba zapaziti da top koji se nalazi na polju F2 u suštini koliko štiti kralja i smeta kralju, jer je top vezan i u suštini ukoliko bi nekako beli bio napadnut, dakle šahiran po osnovnom redu nekom od crnih teških figura, postojala bi mogućnost da, s obzirom da je top vezan, kralj bude u matu. Ali kako to crni u ovoj poziciji da izvede? Treba reći da je poslednji potez koji je beli povukao bio potez top sa E3 na D3. Zašto je to značajno da znamo? Zbog toga što na ovaj način se čini kao da on napada sada crnu kraljicu. Vidimo da je napadnut i crni top na polju E8 i uprkos, da kažem, ovakve ugroženosti, čini se da je crni u velikom problemu i da ne može da sačuva sav svoj materijal. Ali crni na potezu uspeo da pronađe izuzetno jak potez. Dakle, ovo je veoma lepa pozicija. Potez je lovaca E6 dolazi na polje C4. Šta je ovim postignuto? Postignuto je, naravno, mogućnost da top dođe do polja E1, da da šah i da u suštini da mat, s obzirom da top ne može reagovati i zaštititi svog kralja jer je vezan. Naravno, to je lako pokazati, svi mogući odgovori belog su sada lako parirani i crni dobija partiju. Ukoliko bi, naravno, Beli pokušao da eliminiše ovog problematičnog topa. Dakle, skakač uzima topa na polju E8, naravno sledi potez lovac D3 i sada je problem u tome što je napadnuta i kraljica i u svakom slučaju će pasti i skakač na polju E8 i Crna ima veliku prednost. Druga mogućnost je mogućnost belog da uzme crnu kraljicu na polju D4, ali onda sledi ovaj šah i naravno mat. I konačno treća mogućnost je da skakač uzme lovca na polju C4, ali onda je mat u prvom potezu, upravo zbog toga što je top na polju F2 veza. U partiji se dogodilo nešto četvrto, da tako kažemo. Beli je naravno pronašao najbolji mogući potez, ali taj potez ga nije spasio. To je dakle potez top D1, vraća topa na osnovni red i pokušava da zaštiti svog kralja. Ali kraljica je sada mirno uzela skakač na polju D6, usledio je potez skakač E4, ali top je bez problema uzeo skakača na polju E4, jer top ne može uzeti kraljicu, opet zbog istog problema i mata koji je neminovan. Dakle, veoma interesantna pozicija, kad se vratimo na početak, ovo je veoma značajno, čini se da ne postoji takav problem, jer top se tu nalazi, dakle nije pešak, ali treba zapaziti praktičnu nemogućnost tog topa da se pomera. S druge strane, napadnute su dve crne figure, ali crni pronalazi potez kojim praktično i treću figuru postavlja pod izložen napadu, ali otvara mogućnost da da šah na prvom redu. Konačno, na kraju ćemo reći samo nešto o tome kada u principu najviše treba strepiti od mogućnosti da se pretrpi ovakav mat. Jasno je da, s obzirom na najveći broj partije, igrači rokiraju na kraljevom krilu, dakle na maloj strani, je upravo mala rokada ona koja je problematičnija. Kao što smo vidjeli u ovom velikom broju primjera do sada, i to je ova pozicija u kojoj se nalazi crni kralj, dakle koji je izložen po osnovnom redu, ukoliko ne može biti zaštićen sopstvenim teškim figurama, može biti matiran. Velika rokada je sigurnija, da kažemo, za kralja, ali srazmerno ređe se dešava. Dakle, u praksi na 6 malih rokada ide jedna velika, da tako kažemo, statistički, ali s obzirom da uopšte može da bi mogla uopšte da se izvede mala rokada, potrebno je pomeriti d pešaka, bilo na polje D3 ili na polje D4, jer je potrebno razviti lovca kako bi kralj došao uopšte do rokade. Samim tim je jasno da će mnogo teže biti beli kralj u ovoj situaciji, beli kralj matiran u slučaju velike rokade, zato što bez obzira koja se sada crna figura spusti, recimo po E liniji, on ima mogućnost da se sklanja i da beži preko polja D2. Naravno, u velikom broju pozicija koje niču, recimo, i sicilijanske odbrane sa raznostranim rokadama, čest je potez kralj B1, kako bi se kralj zaštitio od napada teških figura crnog po C liniji, ali onda on praktično samog sebe stavlja u istu poziciju u kojoj se nalazi crni kralj, dakle, u slučaju male rokade. Dakle, polje B1 je ekvivalentno polju G8 i onda su oba kralja jednako ugrožena. Nadam se da mi je ovo nekoliko primjera i objašnjenja pomoglo da sagledate koliko u stvari leži potencijala, napadačkog potencijala u mogućnosti da se iskoristi slabost protivničkog kralja po osnovnom redu, da ćete uspeti negde da prepoznate neke indikatore kada se može iskoristiti s obzirom da raspored figura slabost protivničkog kralja, ili čak da zapazite, da kažemo, protivnikovu pretnju onda kada je vaš kralj izložen potencijalnoj opasnosti. Naravno, potrebno je sve ovo vežbati na velikom broju primjera, ali ovo je u principu sve ono što sa neke teorijske tačke gledišta potrebno da se zna. Srdačan pozdrav!